Jadi jaringan sekolah Islam terpadu, bangkit serentak menyongsong peradaban baru. Bulatkan tekad bercita membangun bangsa, Indonesia akan berjaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kakak-kakak Soli Soliha, kelas 4 NTB dan 4 Bali. How are you today? I'm fine. But before, kakak-kakak boleh ya kita berdoa dulu seperti biasa. Silakan pimpin berdoa Kakak Nara. Sikap berdoa. Ini sikapnya hendak belajar. Tapi ya Allah tambahkanlah ilmu. So today we will learn about food and drink. Hari ini kita akan belajar tentang food and drink, yaitu makanan dan minuman. Baik, sebelumnya Ustaz Nurul tanya dulu nih. Tadi pagi kakak-kakak sarapannya pakai apa? Cereal and tea. Cereal and tea. Rice and yellow rice with meat, Ustazah. Yellow rice with meat. Wah, Masya Allah. Fresh rice. Nah, sarapan itu penting supaya kakak-kakak kalau belajar pagi-pagi itu nggak ngantuk. Nah, kakak, di lesson 6 ini kita akan belajar tentang ini nih. Yang pertama adalah speaking ya. Nanti speakingnya itu kita akan belajar menyebutkan kosakata, terus kemudian mempraktekkan dialog singkat sesuai materi. Nah, kosakatanya apa aja? Ada food, drink, and taste. Kalau food apa nak? Food bahasa Inggrisnya? Makanan. Makanan. Very good job. So, our mission today, misi kita pada hari ini adalah kita akan belajar how to say the name of food. Bagaimana sih caranya kita menyebutkan ya? Karena ini speaking, jadi how to say the name of food, drink, and how to describe taste, and also to practice a simple dialogue. Tapi sebelum itu, Ustaz Nurul mempunyai sebuah hadis nih. Bahasa Arabnya itu hadis adab makan. Samillahi wakul biyaminika wakul mimma yalika. Coba ikuti setelah Ustazah dulu ya. Samillahi. Oke, Ustaz Nurul minta tolong satu kakak bacain artinya nih. Hadis adab makan, boleh kakak berlian. Baca yang dilihat. Bismillah, makanlah dengan tangan kanan dan ambillah yang terdekat. Akan melanjutkan. Yang pertama kita mau belajar tentang vocabulary-nya, yaitu kosakatanya. Oke, di sini ya. Apa aja sih kosakata tentang makanan dan minuman yang kita mau pelajari? Yang pertama, ada fried chicken, fried rice. Sekarang ikutin dulu setelah Ustazah ya. Fried chicken. Fried chicken. Ayam goreng. Ayam goreng. Fried rice. Fried rice. Nasi goreng. Nasi goreng. Sekarang Ustazah Nurul minta satu kakak. Coba kakak Bilkis. Baca yang dua ini. Yang bagian paling atas, beserta artinya. Fried rice, ayam goreng. Lagi. Fried rice, fried chicken, ayam goreng. Oke, lagi. Sebelahnya. Fried rice, nasi goreng. Kakak silakan ikuti bahasa Inggrisnya bersama Ustazah ya. Milk, susu. Milk, susu. Tea, teh. Oke, kakak sekarang kalau misalnya es teh, berarti apa bahasa Inggrisnya? Tea. Ice
Icy. Kakak tinggal tambahkan ice di depan kata tea. Ada nggak yang bisa sebutin 3 makanan dan 3 minuman bahasa Inggris dan bahasa Indonesianya? Silakan, raise hand. Kakak Alif. Oke, Kakak Alif boleh. Silakan Kakak Alif. 3 makanan, 3 minuman pakai bahasa Inggris ya. 1. Burger. 2. Sandwich. 3. Sausages. Oke, the drink. 1. Water. 2. Lemonade. 3. Tea. Tea. Oke, very good job. How to describe taste? Artinya mendeskripsikan rasa. Apa sih rasa-rasa makanan? Nah, we have 4 tastes. Di sini kita punya 4 rasa. Ada yang namanya salty. Salty artinya itu asin. Asin seperti keju. Salty, asin. Silakan kakak ikuti setelah Ustazah. Salty, asin. Salty. Asin. Cheese is salty. Cheese is salty. Oke, artinya apa Kak? Cheese is salty? Keju itu asin. Okay, so now, so here I have some picture of food and drink. So we will say it in Indonesia, in English, and also how to describe the taste. So what picture is it, Kakak? The first one, it is? Burger. So how is it taste? Apa rasanya? It's salty. Salty or sweet? Salty. Asin. Yes. Oke, minta move it. Yeah. Kakak move it. Coba, what is it yang Ustadzah annotate? Ini nih, ini. What picture is it? Lemonade. Lemonade. Apa bahasa Indonesianya lemonade? Minuman lemon. Minuman lemon. That's right. So, how is it taste? Apa rasanya? How does it taste? Rasa manis ya, Ustazah. Okay, so how to say manis in English? Sweet. Sweet. Good job. Okay. So, for the next, let's practice the dialogue. Kita mau mempraktekkan sebuah dialog singkat for your speaking task. Yeah, it is about how to ask someone lunch, breakfast, or dinner. What do you usually have for lunch? What do you usually have for lunch? Ini misalnya makan siang. Oke, kakak-kakak silakan ikuti setelah Ustadzah. What do you usually have for lunch? What do you usually have for lunch? Kakak Bari boleh tanya, nanti kakak Ken menjawab. Yes, please, silakan. What do you usually have for dinner? I usually have fried rice and water. Fried rice and water. Oke, Masya Allah. Very good job. Thank you. Nah, kakak seperti itu ya. Please open your book, page 113. 113. Ya. Oke, kakak. So, ya, silakan diisi nama teman dan juga food and drink-nya. Baik, kakak. I will divide you into some group in the breakout rooms. Nanti di dalam situ kakak-kakak silakan praktek ya. Nomornya. Siap ya? 1, 2, 3, go. Silakan di join, klik join. Oke, halo group 2. Sudah mulai percakapannya? Sudah, Ustazah. Lisa, try to Abid. Ask Abid. What do you usually have for lunch? I usually have fried chicken, rice, and iced tea. Oke, grup 3, halo. Aman? Aman. Sudah praktek sampai mana? Aman dan damai. What do you usually have for lunch? I usually have fried rice and egg and chicken. Oke, fried rice and egg and fried chicken. Wow.
It's so complete. Kita kembali lagi ke main room. Oke, kakak-kakak apa semuanya sudah mengerjakan? Sudah ditulis? Sudah ada satu orang. Coba show me your book. Coba dikasih tunjuk. Kakak Nisa, coba Ustazah lihat tulisannya, bukunya. Oke, Kakak Nisa, show me. Oke, very good. Thank you. Baik, Ustazah Nurul anggap kakak-kakak semuanya sudah mengerjakan dengan baik ya. Nanti silahkan dikirim di e-learning seperti biasa. Ustazah Nurul akan nilai. So that's all kakak-kakak for our learning today. Nah, kita mau ambil pelajaran selanjutnya nih dari pelajaran kita ini, yang food and drink. Kakak, kita diperintahkan untuk makan makanan yang halal dan thayyib. Halal itu berarti bukan yang haram, ya, yang diizinkan dan diperbolehkan oleh Allah. Ada gambar daging panggang, enak sekali, tapi ternyata terbuat dari babi. Jadi apakah boleh dimakan? No. Tidak boleh. Tidak boleh, karena tidak halal. Ya, kenapa sih kita harus makan halal dan thayyib? Nah, ini nih ada ayatnya. Dalam surat Al-Baqarah ayat 168. Ya ayyuhan nasu, artinya wahai manusia, makanlah dari makanan yang halal dan baik yang terdapat di bumi. Dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan, sesungguhnya setan itu musuh yang nyata bagimu. Nah, untuk jajan-jajan yang kalau kakak-kakak beli di minimarket atau makan di restoran, itu yang harus kakak-kakak make sure makanannya halal dan thayyib. Begitu ya. Begitu kakak-kakak. Oke, so that's all for our learning today. Terima kasih banyak. Thank you very much. Kakak-kakak sudah sangat hebat mengikuti pembelajaran pada pagi hari ini. So, kakak-kakak, let's close this meeting by saying hamdalah. Mari kita mengucap hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.